Gelin birlikte biyotenel yakıtlı masaüstü şöminemi hazırlayalım. Yakıt bölmesi, bardak, kuru yemişlik hepsi içerisinde çıkıyor. Şömine haznesi ısıya karşı dayanıklı özel bir betonla üretilmiş. Ayrıca 1 litre yakıt da hediye geliyor. Kapalı ortam kullanımına uygun, yanarken rahatsız edici koku ve duman çıkartmayan bir ürün. Camlarının ısıya karşı dayanıklı olması da şahane. Yakıt haznesi tam doldurulduğunda kesintisiz 60-75 dakika yanabilir. Mayıs ayına özel kampanyaları mevcut. Net %25 indirimle ister Copart Şömine Instagram adresinden ister de Trendyol Hepsi Burada N11 ya da Koçtaş sitelerinden Copart markasını aratarak ulaşabilirsiniz.